Ngaˬ liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ g'a g'aw ve, Laˇ hoˍ chi hk'aˬ laˬ ve le k'oˆ ve liꞈ k'oˆ yoˬ. Le ngeh chaweh chi sehˆ le, ngaˬ naˍ htiˇ kaꞈ maˇ yawˬ chi sehˆ chi k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Le ngaˬ hui shiˍ ve awˬ Laˇ huˍ k'oˆ ve awˬ meh chi awˬ hk'aˬ laˬ ve le. Teˇ hpaˍ k'o Laˇ hu leh Laˇ huˍ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ k'o Laˇ awˬ chu aꞈ yuˬ hu caˇ leh Laˇ huˍ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ k'o laiˉ ceuˬ Laˇ huˍ awˬ meh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ hk'aw tcuhˉ kuiˬ hk'ai te hpeuꞈ a laˇ le k'oˆ leh, awˬ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˇlaˇhpu cuˇ yiˍ cawˬ pa teˇ hpaˍ, oˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ g'aꞈ nyi ve ceˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chi awˬ hehˆ paˍ miˬguiˬ awˬ yaꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o nyi neˇ shiˍ ve awˬ mvuhˇ meh miˬ meh laˇ cha awˬ yaꞈ la ve Laˇ huˍ ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. ค่ะ เขาก็ได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดคนไหนที่รู้ภาษาจีนก็ช่วยฟังให้เข้าใจด้วยนะคะ Hehˆ paˍ teˇ laꞈ naw juˇ a leh k'oˆ ve, oˇ nyi oˇ nyi oˇ nyi, Lawˇ hoꞈ laˬ-oˬ k'oˆ ve ceˇ, Lawˇ heuˆ laˬ-oˬ k'oˆ ve ceˇ. คนจีนเขาก็จะบอกว่าชี้นิ้วแล้วก็บอกว่านั่นไง นั่นไง โลฟูมานะคะ Lawˇ heuˆ k'oˆ ve chi, Lawˇ heuˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e laˬ ve le k'oˆ k'o hk'e, tawˇ paˉ k'o hk'e, Lawˇ heuˆ te ve oˇ ve tawˇ maˇ la-e htaˇ, Lawˇ huˍ, Lawˇ huˍ, Laˇ huˍ hk'e te a leh awˬ leh meuˇ Laˇ huˍ hpehꞈ la ve k'oˆ ve yoˬ. ก็ตามที่เขาบอกนะคะ เสียงมันก็จะเพี้ยนไปเรื่อยๆนะคะ จนเป็นสุดท้ายเป็นลาหู Tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ a te leh, tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ a te leh tcuhˉ kuiˬ pa laˬ ve yoˬ. จากคำพูดก็ เสียงที่ออกมาก็ทำให้ความหมายนั้นเปลี่ยนไป Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na Lawˇ heuˆ k'oˆ ve k'awꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, fuiˉ laˆ waꞈ k'oˆ ve ceˇ ve. แต่เวลาที่มองดูคำคำนี้แล้วเนี่ย มันจะพูดถึง Fuiˉ laˆ k'oˍ hk'ai k'oˆ ve ceˇ Htaiˇ hkawˇ. Fuiˉ laˆ k'oˍ laˬ lawˬ k'oˆ ve ceˇ. สัตว์สักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่เรียกว่าฟุลานะคะ K'ehˬ teuˉ awˬ shaˍ shiˉ keuˉ te tuˇ ve aꞈ mawˬ leh, hehˆ paˍ laꞈ naw juˇ a leh hpaˍ maˇ guiˇ ve, hpiˇ kehˆ guiˇ ve, oˇ nyi oˇ nyi fuiˉ laˆ k'oˍ laˬ awˬ lawn k'oˆ ve, Lawˇ heuˆ Lawˇ heuˆ laˬ awˬ lawn k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ shu fuiˉ laˆ k'oˍ k'oˆ a ve chaw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ hpehꞈ laˇ-oˬ meh. puiˉ jaˇ leh tcuh feuˉ la puiˉ jaˇ, tcuh tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, na g'a la puiˉ jaˇ leh, shaˍ mawˇ la leh shaˍ haꞈ jaˇ-oˬ. Nyi ma awˬ to hk'a gaˬ haꞈ ve lawˬ peuˬ-oˬ. Ca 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 to la puiˉ jaˇ leh veuˬ feuˉ la puiˉ jaˇ, k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, na g'a la puiˉ jaˇ leh, shaˍ mawˇ la leh shaˍ caˍ jaˇ lawˬ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o, haꞈ jaˇ dawˇ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve aꞈ taˍ veuˬ la leh haꞈ mawˇ suh tuˬ lawˬ. Yaꞈ hkawˇ kaꞈ sha-e, hpu hkawˇ kaꞈ duiˇ-e, zuhˆ liˇ yaꞈ liˇ tcuhˉ liˇ cehˬ liˇ ngawˬ ngawˬ ngehˇ ngehˇ yoˬ. Htaˇ hpiˇ hpfuhˇ hk'e duˬ-e, zuhꞈ meuˇ baˬ-e, yehˬ buiˇ k'e hk'aw hkui sho-e kaꞈ haꞈ maˇ bvuhꞈ le. Nyi ma awˬ to hk'a gaˬ haꞈ ve meh htaꞈ-oˬ, teˇ caˇ teˇ tawˆ la puiˉ jaˇ leh tcuh feuˉ la puiˉ jaˇ, tcuh tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, na g'a la puiˉ jaˇ leh, shaˍ mawˇ la leh shaˍ haꞈ jaˇ sheˍ-oˬ. Nyi ma awˬ to hk'a gaˬ haꞈ ve lawˬ peuˬ-oˬ. Ca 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 tawˆ la puiˉ jaˇ leh veuˬ feuˉ la puiˉ jaˇ, k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, na g'a la puiˉ jaˇ leh, shaˍ mawˇ la leh shaˍ caˍ jaˇ lawˬ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o, haꞈ jaˇ dawˇ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve aꞈ taˍ veuˬ la leh haꞈ mawˇ suh tuˬ lawˬ. Yaꞈ hkawˇ kaꞈ sha-e, hpu hkawˇ kaꞈ duiˇ-e, zuhˆ liˇ yaꞈ liˇ tcuhˉ liˇ cehˬ liˇ ngawˬ ngawˬ ngehˇ ngehˇ yoˬ. Htaˇ hpiˇ hpfuhˇ hk'e duˬ-e, zuhꞈ meuˇ baˬ-e, yehˬ buiˇ k'e hk'aw hkui sho-e kaꞈ haꞈ maˇ bvuhꞈ le. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o, haꞈ jaˇ dawˇ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve aꞈ taˍ veuˬ la leh haꞈ mawˇ suh tuˬ lawˬ. Yaꞈ hkawˇ kaꞈ sha-e, hpu hkawˇ kaꞈ duiˇ-e, zuhˆ liˇ yaꞈ liˇ tcuhˉ liˇ cehˬ liˇ ngawˬ ngawˬ ngehˇ ngehˇ yoˬ. Htaˇ hpiˇ hpfuhˇ hk'e duˬ-e, zuhꞈ meuˇ baˬ-e, yehˬ buiˇ k'e hk'aw hkui sho-e kaꞈ haꞈ maˇ bvuhꞈ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon jaˇ. Bon jaˇ, ha lehˬ le. Haꞈ ve Laˇ huˍ paˍ ehˉ, cawˇ cawˇ veuꞈ k'aˉ a laˇ k'o, haꞈ luˬ te leh, G'uiˬsha caˇ sheˍ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ, ngaˬ daꞈ awˬ meh awˬ daꞈ ceˇ, chaw daꞈ k'o veuꞈ lawˬ daꞈ ve ceˇ meh. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve a shu awˬ to peuˬ, ngaˬ tuˬ awˬ pon ceh lawˬ dawˇ ve piˇ ve leh g'a ve aꞈ kehˉ bawˆ uiˍ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaˇ htaˇ hk'aw g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ ve, haꞈ pehnˇ ve bon laꞈ shawˍ chaw yaˇ pon hpehꞈ ve. Cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ nawˬ g'a ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha ponˬ ha lehˬ ve hk'aw taˇ piˇ sheˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ bon uiˍ ve, haˍ g'awˇ yaˇ hui htaꞈ taˇ chiˇ baˬ piˇ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaˇ htaˇ hk'aw g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ ve, haꞈ pehnˇ ve bon laꞈ shawˍ chaw yaˇ pon hpehꞈ ve. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaˇ htaˇ hk'aw g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ ve, haꞈ pehnˇ ve bon laꞈ shawˍ chaw yaˇ pon hpehꞈ ve. Suhˆ tcuhˉ ehˉ tuˬ kuiˬ lo hk'aw hk'oˆ lo, faˆ ehˉ g'aˇ ehˉ kuiˬ hkawˇ sha e, ha maꞈ nyi sha le, gawˬ daꞈ jaˇ le, awˬ laˇ hu yaˇ hui ve chehˇ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lo, chi ve laˇ hu maˇ e, hk'a juˇ yuˬ ehˉ htaꞈ k'oˆ le, hk'aw hk'oˆ lo k'ai ve, yawˇ ve awˬ hoˉ, awˬ to nyi sha leh daꞈ ve yoˬ. Hawˉ lo, laˇ hu yaˇ hui chehˇ kuiˬ maˇ g'a ceˇ, shiˍ shehˍ yuˬ neuˉ mehˍ maˇ g'a mehˍ. Chi beuꞈ teˇ co-e Laˇ huˍ ma, yaˇ miˇ ve sheˍ liꞈ maˇ cawˬ. Uiˍ ma ehˉ teˇ hkeh g'awˬ kaˆ maˇ lawꞈ ceˇ, nawˬ hk'e teˇ hkeh kaꞈ maˇ hpawˇ mehˍ. Laˇ huˍ ma-oˬ, Laˇ huˍ ma-oˬ, Laˇ huˍ ma ve sheˍ liꞈ taˇ yaw tcuh. Laꞈ shehˉ maˇ to k'o, hkuiˬ shehˍ taˇ to, maˇ ca na la k'o, taˇ g'a hpawehˇ mehˍ. Nawˬ pa nawˬ ehˉ awˬ viˉ awˬ nyi, chaw ceuˬ mehˍ hpfuhˇ htaꞈ hk'a lehˬ haꞈ shaˉ. Laˇ huˍ ma ehˉ maˇ mehˍ sheˍ ceˇ, shu chaw ceuˬ htaꞈ taˇ heuˆ mehˍ. Chaw ceuˬ mehˍ laˇ, yaˇ chi k'a maˇ heˆ awˬ mehˍ meuˇ maˬ. Kaˇ laˇ hpu ma nehˉ hpaˍ la lo. A shu htaꞈ k'oˆ Laˇ huˍ ma, yaˇ miˇ ve sheˍ liꞈ piˇ jaˇ. Hawˉ hpfuhˇ a lonˉ k'awˇ hkeh g'awˬ kaˆ maˇ g'a ceˇ, shiˍ shehˍ yuˬ neuˉ mehˍ maˇ g'a mehˍ. Chi beuꞈ teˇ co-e Laˇ huˍ ma, yaˇ miˇ ve sheˍ liꞈ piˇ jaˇ. Hawˉ hpfuhˇ a lonˉ k'awˇ hkeh g'awˬ kaˆ maˇ g'a ceˇ, shiˍ shehˍ yuˬ neuˉ mehˍ maˇ g'a mehˍ. Chi beuꞈ teˇ co-e Laˇ huˍ ma, yaˇ miˇ ve sheˍ liꞈ maˇ cawˬ. Uiˍ ma ehˉ teˇ hkeh g'awˬ kaˆ maˇ lawꞈ ceˇ, nawˬ hk'e teˇ hkeh kaꞈ maˇ hpawˇ mehˍ. Laˇ huˍ ma-oˬ, Laˇ huˍ ma-oˬ, Laˇ huˍ ma ve sheˍ liꞈ taˇ yaw tcuh. Laꞈ shehˉ maˇ to k'o, hkuiˬ shehˍ taˇ to, maˇ ca na la k'o, taˇ g'a hpawehˇ mehˍ. Nawˬ pa nawˬ ehˉ awˬ viˉ awˬ nyi, chaw ceuˬ mehˍ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh haꞈ shaˉ. Laˇ huˍ pa ehˉ maˇ mehˍ sheˍ ceˇ, shu chaw ceuˬ htaꞈ taˇ dawˇ nyi. Laˇ huˍ ma-oˬ, meuˇ htaiˇ ma-oˬ, Laˇ huˍ ma ve sheˍ liꞈ taˇ yaw tcuh. Laꞈ shehˉ maˇ to k'o, oˇ ve taˇ to, maˇ ca na la k'o, taˇ g'a hpawehˇ mehˍ. Nawˬ pa nawˬ ehˉ awˬ viˉ awˬ nyi, chaw ceuˬ mehˍ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh haꞈ shaˉ. Laˇ huˍ pa ehˉ maˇ mehˍ sheˍ ceˇ, shu chaw ceuˬ htaꞈ taˇ dawˇ nyi. Chaw ceuˬ mehˍ laˇ. Laꞈ sheh htaˇ piˇ. Shaˉ caˇ lo tehꞈ co-e ponˬ kaꞈ tiꞈ piˇ laˇ yoˬ. Mehˆ cuˉ keu leh haꞈ la puiˉ ve nawˬ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma shiˍ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ehˉ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ hpaˇ taˍ-oˬ mehˍ, teˇ co-e ponˬ kaꞈ tiꞈ piˇ laˇ yoˬ. Shu ve mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hk'e chaw haiˬ paˍ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ leh haꞈ laˇ ve, miˬguiˬ chi ve hk'oˆ awˬ leh meuˇ ve chaw, nawˬ peuˬ k'o ngaˬ bon chaw maˇ cawˬ. Mehˆ cuˉ keu leh haꞈ la puiˉ ve nawˬ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma shiˍ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ehˉ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ hpaˇ taˍ-oˬ mehˍ, teˇ co-e ponˬ kaꞈ tiꞈ piˇ laˇ yoˬ. Shu ve mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hk'e chaw haiˬ paˍ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ leh haꞈ laˇ ve, miˬguiˬ chi ve hk'oˆ awˬ leh meuˇ ve chaw, nawˬ peuˬ k'o ngaˬ bon chaw maˇ cawˬ. cawˬ jaˇ, caꞈ poˍ hpfuhˇ maˇ cawˬ leh, laˇ tcuhˉ tawˍ taˍ ve cawˬ taˍ leuˉ mehˍ. Awˬ chawˇ ehˉ-oˬ, teˇ pawˆ ca k'awꞈ heuˆ laˇ. Ngaˬ g'a kaˇ ve nawˬ hk'aw ve vuiˬ jaˇ ceˇ, caꞈ poˍ ciˇ leh kaˇ laˇ mvuhˇ miˬguiˬ lo, ngaˬ k'awꞈ hk'a piˇ chaiˇ mvuhˇ miˬ lo tiˉ-oˬ. Awˬ chawˇ ehˉ-oˬ, maˇ g'a mawˬ daꞈ-oˬ ve. Le, nyi haˉ shehˆ haˉ g'a mawˬ a k'o, ciˉ ciˉ daꞈ la ve ngaˬ chi awˬ uiˍ jaˇ kaꞈ le. Haꞈ lu diˬ a ve k'oˆ gaˇ naˉ maˇ daꞈ kaꞈ, saˍ laꞈ Fiˉliˆ ve yaˇ ceˬ k'a maˇ heˆ aw le. Leuˉ mawˬ teˇ tzuhꞈ tzuhꞈ nyi k'o shuˍ a kaꞈ k'oˆ laˇ aw le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ aw le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ hk'e hkawˇ le chi na hawˉ tiꞈ yoˬ. Yawˇ kaꞈ le yehˬ k'a g'a oˬ le, yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ naˉ. Hk'e k'o paˇ te a teˇ k'o, Sawˉdonˍmiˆ miˇ ma k'oˆ mawˬ a le. Hk'e k'o le heuˆ daꞈ ve awˬ teˇ hk'awꞈ gaˬ k'oˆ mawˬ oˇ hpaˇ a le. Yaˇ cawˬ leh naˍ, a nawˬ hpawˇ chi maˇ cheuˬ ve hkawˇ le. Teˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ-oˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ naˆ tsuhˇ maˇ te-a ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o k'oˆ ve le, naˆ tsuhˇ te-a leh maˇ g'a ve laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ-aˬ. G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ heꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ chehˇ-aˬ le. Yaˇ paˍ lonˉ k'o le. Hk'e k'o, diˇ seˍ meh ve yoˬ. A jaˇ le, ngaˬ hui shaˍ viˉ shaˍ laꞈ Moˉseˍ kaꞈ k'oˆ k'ai k'o, k'oˆ kuiˉ k'oˆ laꞈ k'o, naˬ bon kaꞈ hpehꞈ-a paˆ maˇ heˆ le. Diˇ seˍ mehˍ, diˇ seˍ. Laꞈ sheh htaꞈ yuˬ piˇ te le. Shaˍ ma diˇ seˍ. Shaˍ laꞈ Gawˇneˍleˆ miˇ ma yoˬ mehˍ. Jaˇ miˇ maˇ heˆ-oˬ mehˍ oˇ ve. Gawˇneˍleˆ miˇ ma laˇ-oˬ, yaꞈ puiˉ chaw haˉ te-a heꞈ ve vaˬ ngaˬ le. Awˬ tehˉ diꞈ uiˉ naˇ le, tehˉ diꞈ uiˉ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaꞈ chi teˇ pawˆ shehˆ g'a laˬ ve yoˬ. Ha lehˬ k'o laꞈ sheh kaꞈ hk'a leh awˬ hk'e awˬ suhˉ teˇ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ meuꞈ piˇ le. ve chaw cheꞈ naˍ jaˇ. Ngaˬ nyi ma naˬ tuˬ tiˉ hpehꞈ piˇ, ngaˬ awˬ pa lo nawˬ taˇ laˇ. Hpehꞈ peuˬ ve awˬ pa hk'a peu-eˬ, ngaˬ bon ngaˬ cheꞈ tiˉ hpehꞈ piˇ. Haꞈ ve htaˇ ngaˬ shiˍ taˍ-oˬ, nawˬ hk'aw ve baˆ maˇ taˍ. Nawˬ leh ngaˬ haꞈ ve teˇ hkeh ve zuhꞈ maˇ chehˇ k'oˆ daꞈ gaˇ yoˬ. Yaꞈ la ve ngaˬ ve mehˆ g'uiˬ, shu awˬ pon awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ pon haꞈ ve laˇ shawˍ. G'uiˬsha ve ngaˬ bon nawˬ ve hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ cawˬ puiˉ k'o, haꞈ ve nawˬ awˬ pa tiˉ chehˇ g'a jaˇ. Chi hk'oˆ lo ngaˬ bon haꞈ ve awˬ bon maˇ daꞈ lawˬ. Haꞈ ve chaw htaꞈ veuꞈ daꞈ k'ai-oˬ cheꞈ naˍ jaˇ. Ngaˬ nyi ma naˬ tuˬ tiˉ hpehꞈ piˇ, ngaˬ awˬ pa lo nawˬ taˇ laˇ. Hpehꞈ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, ngaˬ bon ngaˬ cheꞈ tiˉ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha geh ngaˬ bon nawˬ ve maˇ cawˬ. Nawˬ leh ngaˬ haꞈ ve teˇ hkeh ve zuhꞈ maˇ chehˇ k'oˆ daꞈ gaˇ yoˬ. Ngaˬ nyi ma naˬ tuˬ tiˉ hpehꞈ piˇ, ngaˬ awˬ pa lo nawˬ taˇ laˇ. Hpehꞈ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, ngaˬ bon ngaˬ cheꞈ tiˉ hpehꞈ ve. Haꞈ ve htaˇ ngaˬ shiˍ taˍ-oˬ, nawˬ hk'aw ve baˆ maˇ taˍ. Nawˬ leh ngaˬ haꞈ ve teˇ hkeh ve zuhꞈ maˇ chehˇ k'oˆ daꞈ gaˇ yoˬ. Awˬ hkawˇ kuˬ chaweh te teˇ pawˆ laꞈ sheh teˇ pawˆ htaˇ piˇ sheˍ le. K'awꞈ caˉ leh naˍ hawˉ tiꞈ. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh saˍ laꞈ ma naˍ hawˉ tiꞈ teˇ pawˆ.